Bang Olga, Be. Dia barusan diminta ngajar nyanyi di Kepolisian Republik Indonesia. Aduh, hebat banget kan, Be, ya? Ya, Be. Be, kenapa, Be? Kok mukanya ketekuk begitu? Nggak seneng amat? Bukannya begitu, Babe. Dika, dengar. Papi mau jelasin, ya. Setelah melalui perundingan dan meeting yang begitu ruwet, akhirnya ada keputusan. Ya kan? Dan ini mesti diterima. Nah, jadi nih, Kak, kita tuh udah sepakat. Si Kokom jadi bini pertama. Elu jadi bini kedua. Kagak mau! Mesti mau ya. Beneran lu kagak mau? Benar? Gak mau. Ya udah, Mami jodohin lagi sama si Boy. Mau, garap si Boy. Mau, ha? Wah, Kokom udah dapet. Wah, kok malah sendal jepit sih? Udah, Kom, lu gak usah kaget begitu. Emang di danau agak sedikit aneh. Kom, waktu Bang Olga mancing di danau ini, Bang Olga waktu itu dapetnya bis tingkat. Bis tingkat? Ih, aneh-aneh aja nih danau. Emang danau apaan sih, Bang? Di danau Kasino Indro. Itu namanya Dono Kasino Indro, Bang. Ya lagi lu banyak tanya sih. Kok rantang? Nggak tahu, mungkin ikannya nyuruh gue beli bubur kali. Misi, di sini rumahnya Olga. Iya, ini saya neneknya Olga. Terus ada apa ya? Pakai bawa polisi segala. Selamat siang, Bu. Ini, yuk duduk aja dulu, ya. Silakan duduk, Pak. Keamanan Bapak Polisi, RT tanggung jawab. Kalau ada yang macam-macam, saya tembak di tempat. Ini baru kasus kedua. Pokoknya saya tidak terima, Bu. Olga sudah mengajarkan nyanyian anak-anak saya yang tidak benar dan tidak mendidik. Iya, ayah udah bisa nebak. Makanya saya lapor ke polisi dan saya bawa langsung dia kemari. Begini, Bu. Saya datang ke sini tidak untuk menangkap Olga. Cuman mau ngasih Olga nasihat agar tidak berbuat yang aneh-aneh lagi, Bu. Ya, ngasih pelajaran doang ngasih Olga kagak mempan. Mendingan dia ditangkap aja dulu, ditahan 2 hari aja biar dia kapok. Nih, biar semua nih ayah yang ngatur, ya, ayah yang ngatur. Pi, si Rika kabur lagi tuh ke rumah neneknya. Gua udah denger, gua udah tahu. Ngomong aja lu, pengen kuping gue, ngerti nggak? Bukan masalah tahu, Pi. Ini semua gara-gara Papi, tahu nggak? Ngapain sih, Pi? Pakai segala ngomong sama si Kokom. Nggak apa-apa deh. Kokom jadi bini pertama aja, Rika jadi bini kedua. Nyalain gue, lu nggak berasa ngomong di rumah si Kokom. Ah, lu bilang kalau si Rika mati mau jadi kuntilanak, itu dia nggak tega tuh dengernya ngomongan lu, ngerti nggak lu? Menang aja lu, gua demuk lu. Kok jadi nyalain Mami sih? Ini semua gara-gara Papi, salahnya Papi. Lu yang salah. Papi. Lu. Papi. Lu ngomong aku. Iya. Gua pergi dari sini. Gua pergi. Jangan cari gue. Gitu. Mana laki sama aja ya, kagak mau disalahin. Itu dia cucu saya Olga yang paling ganteng sedunia. Cu, dari mana aja, Cu? Abis mancing nenekku yang budek. Mancing apaan? Mancing keributan. Pakai nanya. Kalau orang mancing berarti mancing ikan, Nek. Cuma hari ini Olga sial, Nek. Mancingnya ikan dapetnya sendal 3 pasang sama rantang. Oh, kagak apa-apa, kagak apa-apa. Pak Polisi, ame Bu Guru, silakan deh. Maksud kedatangannya kemari mau apa? Cerita deh. Cerita sama Olga. Oh, iya. Gini loh, Olga. Sebetulnya Ibu Guru tuh nggak suka dengan lagu yang kamu ajarkan tadi. Tapi ternyata tuh anak-anak ibu guru semuanya suka sekali. Ya, jadinya apa boleh buat. Kamu boleh ngajar di sekolah ibu lagi kapan aja kamu suka. Nah, ini Pak Polisi juga ada perlu sama kamu, Olga. Silakan deh, Pak, bicara. Begini, Pak Olga. Tadi Bu Guru cerita kalau Pak Olga itu pinter ngajar nyanyi. Berhubung sebentar lagi Hari Bayangkara, sudilah kiranya Pak Olga untuk mengajarkan nyanyi di kepolisian. Wah, Bang Olga pinter banget deh. Dari ngajar TK, SMP, SMA, kedokteran, psikologi, sampai sekarang diminta nyanyi sama kepolisian negara Republik Indonesia. Aduh, hebat banget. Bangga deh. Pak Polisi, ayo langsung aja, jangan ngejedok aja di situ. Katanya mau diajarin nyanyi. Tunggu dulu Pak Polisi. Saya punya RT, sebelum jadi RT nih, dia kerjaannya ngutang belum anak masyarakat di sini. Itu diangkat jadi RT, malah tambah gila ngutangnya, Pak Polisi. Ya Allah. Tapi dibayar nggak, Bu? Boro-boro dibayar. Orang sama aja nih, ngutang udah 6 tahun. 200.000, kagak bayar-bayar. Sekarang bawa aja dia ke sono, ke kantor polisi. Sekalian diajarin nyanyi sama si Olga supaya pikirannya berubah, kagak mau ngutang-ngutang lagi, biar dia bisa nyanyi. Jadi kerjanya nyanyi melulu, begitu. Yeah. Saya setuju Pak Polisi. Lu setuju-setuju aja lo. Kan harus ada persetujuan dari RT. Oka-san wa aisate Indonesia e kairimasu. Ah, hai. Arigatou gozaimasu. Ya ampun, Babe tahu kagak? Bang Olga, Be, dia barusan diminta ngajar nyanyi di Kepolisian Republik Indonesia. Aduh, hebat banget kan, Be, ya? Ya, Be. Be, kenapa, Be? Kok mukanya ketekuk begitu? Nggak seneng amat? Bukannya begitu, Babe ada masalah besar nih. Masalah apaan, Be? Iya, nenek lu pan mau datang dari Jepang. Begitu, Babe ngakunya udah punya bini. Padahal sejak mak lu meninggal, Babe udah nggak mau kawin lagi. Nah, sekarang masalahnya kalau nenek lu datang, dia nanyain bini gua kemana? Gimana coba? Waduh, tak kalau misalkan nenek nyampe Jakarta nih, bisa ngamuk-ngamuk dia sama Babe. Itu dia makanya. Gimana nih jalan keluarnya? Gimana ya? Oh, Be, gini aja. Babe pinjem aja tuh bininya Om Tajir, si Cing Sopi. Nah, dia ntar pura-pura jadi bininya Babe. Gimana? Bener juga lu. Lu begini-begini deh, lu cemerlang juga lu ya. Iya dong. Kelamaan gaul sama Bang Olga jadi pinter juga. Buka kunci saya. Siap, Dan. Pak, kok saya dibawa ke rumah tahanan, Pak? Bagaimana, Pak? Katanya saya disuruh ngajarin nyanyi. Begini, Pak Olga. Sebelum Pak Olga mengajarin para polisi bernyanyi, terlebih dahulu Pak Olga ajarin para tahanan bernyanyi. Aduh. Saya ngerti maksud Bapak. Saya paham, Pak. Jadi maksud Bapak, saya ngajarin tahanan-tahanan ini untuk bernyanyi supaya nanti setelah dia keluar dari rumah tahanan, dia bisa jadi seniman, penyanyi, arranger, atau yang lain-lain. Itu kan, Pak? Betul sekali, Pak Olga. Gak. Gue juga ajarin dong. Kan gue disuruh nenek loh, suruh ngikut. Kemana aja gue pergi, lo ikut, ayo deh. Pokoknya jadi RT supaya ada kemajuan. Siap, Pak RT. Iya dong. Ayo, yaudah ikut Olga. Jadi RT supaya maju. Silakan, Pak Olga. Iya, siap, Bos. Mari, Pak. Kunci. Siap, dah. Assalamualaikum. Salam. Ayo, pada kumpul semuanya. Kedatangan Olga kemari, Olga mau ngajarin nyanyi. Tahu lagunya Pelangi-Pelangi? Nggak bisa. Kami ini semua perampok. Nggak ngerti nyanyi-nyanyian segala. Sabar dulu, jangan marah-marah. Kayak mama mau beranak deh, Bapak. Olga ajarinnya pelan-pelan pasti bisa. Gini lagunya. Pelangi-pelangi, alangkah indahmu, merah, kuning, hijau, di langit yang biru, pelukis nu agung, siapa gerangan, pelangi-pelangi, ciptaan Tuhan. Bisa kagak? Bisa. Gak, gue di mana? Di akhirat, pakai nanya di mana. Pak RT ikut kurs nyanyi. Ya kata aja di sono di akhirat. Sana. Oke, siap. 1, 2, 3, 4. Pelangi, pelangi, alangkah indahmu, merah, kuning, hijau, di langit yang biru, pelukismu agung, siapa gerangan, pelangi, pelangi, ciptaan Tuhan. Pinter, bisa semuanya dodok esongan apa body. Ya udah, latihan hari ini cukup ya. Olga harus ngajarin ini lagi, orang lagi, anggota polisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, pergi. Pak, apa-apaan nih, Pak? Maksudnya apa ya, Pak? Pakai dikunci segala nih pintu. Pak Olga mesti ditahan di sini dulu. Pak, bukannya Bapak bilang kalau saya habis ngelatih orang-orang tahanan, saya harus ke hall ngelatih anggota kepolisian, Pak, buat nyanyi. Begini, Pak Olga. Nenek Pak Olga pesan, Pak Olga mesti ditahan di sini 2 hari. Supaya Pak Olga tuh tidak bikin macam-macam lagi di kampung. Saya bagaimana, Pak? Pak RT juga begitu. Pak RT mesti ditahan di sini 2 hari. Supaya Pak RT itu tidak ngutang-ngutang lagi di kampung. Ya, RT ditahan. Aduh, nenek bagaimana sih? Masa cucunya sendiri ditahan, Nek? Nek, Olga janji sama nenek. Sumpah, Nek. Olga keluar penjara, Olga jadi anak baik-baik, Nek. Nek, keluarin Olga, Nek.